Kuriangana tonggolan lagi kulin pangololon nada tumatam iumba diong mai pada matuo balok to tanah tumbo gulau pada mati mati ka mata sakit tondo diam bulen bangi ulu salu tungkasakan siman sureng karana taruh kuburan nato di bawah rena Allah sukan kau rena to di poling dona bulan lau padang tuo balo to tanah tumbo kulau lau tanah di bamalotong padang di rore tungkasangan undang dina karu kataru kuburan nenek emang anda sangka lolo sukan dauren atau dolo mahalentenan panikuan kontaran akan atau konan lain pahololan esungan atau dolo di potau bunga ibu barang dena tundo kesola tangan dan matotona tolau padang ibu ulu dayang anda bas sekakak na karo kotang karawan na padang di makale padang di lemo turi yang anak nenek para lolo sukan daurena som di batau tabe ambulen pangmakarai targo bulan atong konan layu lolo sukan daurena esuhan datu baine to mamma balon nampak to matindo pinamile to tanah lambi peru so kalanto Dio pada masih kampi suke di bawah masih darah langsung kamadiang dilo taruh bulan nada tu bayi lolo sukan daure nada tu manai nonongan tungkasangan si mana tega yang mak dandan anggarara mak parang-parang tae lagi pasalian narinding di palego nama nang amin tu umo kita kata beri si lelaki paapalidan tabe to na dulu teken buang matua toda turo tak apa to mampada umpatale ambon kada masiro pindan sangga mabase banailan kombongan sallo na to sang pedayanan Tibo biar kalam barat tibo tanda sulo lalang dawa teguli ina padang kadua anggen na to mapana dalam kombongan sallo jomay pantan kape kabukan siman suling karana to medadung kalua ito melalang kampunoi tolang kadi pilih lang sa to di tono buah matasan Toe tebo setang ada makna teba itu notong noni suci londong rumaren peten saunan annarapa inde tondok salimaman solanasang pemahamarenta si solamindo sak mayoka malte hurre sumaga nalakan buah kamatua dawa bataman alami sabak sampah parayanna
suang gada to palundung. Kuresu mga anak aluguna rampanang gapa. Sama sampa palayan na sangkana kaso si Tamben. Ia aluk masero pindang sangka mabase bana. Kuresu mga anak inde pada katuo balok. Dende anda tongkonan layo turumikalo pada nabi lemo. Anu bulawan na tongkonan tandu mononan. Siri tongkonan pada iri ribambalada. Tandu bulawan na tongkonan lombola pada nabi lemo. Lulusukan daurena tongkonan gorang tua lao pada nabi lemo. Tongkonan saluran lao pada nabi horme. Siri tongkonan to pagi lao pada nabi horme. Taruh mulawan na tongkonan nampang amasi ri agenda. Mana ramtongan nenek mitan detongan todolo. Mana ramaman tanah lampa umparora karuaya. Anna mentang gemen parumpang lakuan napolan saya manaram naula Ratu Aisyah untan dari para balok tanda mari di tanah tidak masak kara anak napa bangun di Banua naosoki landolo nanai matan nung mawa tumang pado tilangi nanai matam pagayang kombo rade di mata pita kure sumangana simbol pemanigi samba atau niki parayan nalongkor loera bayi neranggai na dodok pare nangka pida pas sasaran tuyul Tuhan aturi yang menatuang konang tondok awak ilang padang dirabung pergubulan tongkonan lepan tua ilang padang dilepan taruh bulan tongkonan bio ilang padang dirabung Tuhan aturi yang menang tongkonan pasaran bara rabung Dio padang di madika mata sakit tondo diam kulit pagi akibadinan gomitang lain lagi ilah di sana gomitek pilisun nabatara patarima ko sambumu patadoko luang ammu tarima dua sanna paraya sama-sama lana luang marra buang matua rokoli subala aminas sola dua
Oke guys, kami di pernikahan siapa? Anggi ya? Anggi sama siapa? Ya, bersama teman dari Papua ini. Dari namanya Titin ya. Oke. Saksikan kami di channel YouTube Dokumentasi Toraja Terkini ya. Ini pernikahan ada Toraja guys. Iya, iya, iya. Ini orang gantengnya Kendari ini sama ini dari ujung timur ini.